Aneuk hana seumayang, berarti bèk seumayang cit, lagèe biasa mantong. Tanyoe tapeunikah sagai rara peunikah aneuk. Hana peue-peue cit. Wali meunan cit, oh saksi. Uroe nyoe saksi nikah nyoe cukup brat aturan dalam agama. Sehingga saksi nikah nyoe pasék han jeuet. Nyan tapeugah keunan biu, pasék han jeuet. Kemudian cepat-cepat marah han jeuet. Ahlian akidah beu Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlian punya maruah, punya wibawa, itu saksi. Karena yang menjawab sah nikah seorang anak adalah saksi nikah. Maka meunyoe ayah mudah tapeutobat, beujanji droeneuh han lé tinggai seumbahyang. Beujanji droe han lé peubuet ata-ata hareuem, han lé berkekalan dalam dosa ubeut, apalagi jak lakukan dosa rayeuk. Tapeutobat singoh beungoh ka sah peunikahan nyoe. Tapi meunyoe saksi nikah, brat. Maka neukheun lah lé Luqmanul Hakim, mak, "Wa wassainal insana biwalidaihi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anisykurli wa liwalidaika wa ilayyal masir." Hai aneuk meutuwah, bersyukur gata, lôn wasiet bak kah untuk berbuat baik kepada orang tua gata. 9 buleuen gata geukandong lam pruet. 2 thon gata piep susu bak mak nyan. Geuyue sayang keu ureueng chik. Man kiban deungon ayah? Memang ayah hana geupeulahé geutanyoe. Tapi ingat, nama geutanyoe meusandeng ngon nama ayah teuh, kon nama ma teuh. Aci neukalon nan Marduki bin Mariani, hana kan? Nan kalon Marduki binti Mariana, hana kan? Teutap Marduki bin Ismail. Nyo kan? Teutap nama ayah nyang geusandeng deungon aneuk. Pakon meunan? Karena memang pengorbanan ayah nyoe brat. Idroeneuh neukandong 9 buleuen lam pruet, kamoe bak promil phon ka ikandong lam ulèe. Bak kumita boh iték ijo, bak kumita boh manok gampông, kiban cara beuhamel, nyan lam masa jih phon kon. Idroeneuh 9 buleuen, seuleusai. Seumeuntara kamoe ureueng agam, teungoh droeneuh hamel, nyoe ka ikandong lam utak. Teungoh-teungoh hamel, ka neulakèe boh leupieng, jeuem poh 3 malam. Boh leupieng, bang beulacan, sambai. Geupeutrok. Pakon? Karena geupeugah lé ureueng tuha, bèk meurijèh-rijèh i babah aneuk. Peue nyang ilakèe? Nyang bèk neulakèe meuh. Bèk lakèe meuh, karena neupeugah lé Rasulullah, diam itu emas. Maka meunyoe peurumoh ilakèe meuh, ie mantong, bèk teupeue. Hai, diam itu emas. Watèe peurumoh ilakèe meuh, iem. Ayah memang hana geubri susu keu droe teuh aneuk. Tapi ingat, nyan susu nyang meungalir bak ma teuh beureukat darah ureueng chik geutanyoe. Arti jih nyang taneuk peugah peue teuma? Seorang ayah juga hék, sidroe mak juga hék, sama-sama hék. Sama-sama pernah berbuat baik terhadap aneuk. Maka ilôn tiep dakwah, sabe kupeugah bak aneuk, "Neuk, idroe keuh nah bèk sagai-sagai durhaka keu ureueng chik. Dumban jeuet sukses rezeki keuh. Meunyoe ureueng chik keuh hana rida, teutap udép meumasalah. Teutap udép lam malapetaka. Hai aduen meutuwah, droe keuh nyang teungoh-teungoh ka mita rezeki keuh nah. Kaingat peusan lôn, peuet boh peusan kaingat. Nyang peutama, ngon ureueng chik keuh bèk putôh-putôh hubungan. Katelepon, katanyong kiban keuadaan. Dan bèk salah-salah tafsir. Sabab ureueng chik geutanyoe watèe tatelepon lé geutanyoe kon geujak lakèe péng bak geutanyoe. Hana. Tatanyong mantong kiban keuadaan mak, kok seunang até. Kiban keuadaan mak, kiban keuadaan ayah, sehat, kok seunang até. Bèk putôh komunikasi ngon mak dan ayah. Nyang keudua, hai aduen meutuwah, meunyoe bit payah kamita rezeki, bèk sagai-sagai kamita nyang hareuem. Bèk. Jangan pernah merasa nyaman dengan harta yang haram. Sedikit halal jauh lebih menguntungkan ketimbang segudang emas yang bersumber daripada harta hareuem. Keupeue teulée harta teupeu amak, rumoh teuh lagée istana, kendaraan teuh mewah, peurumoh teuh tari-tari, pakaian peurumoh meuhai-meuhai, sumber daripada harta hareuem keupeue? Hana, boh ka, hai mak hai, hai mak. Pakon man ureueng droeneuh hana karu sagai? Hah? Geuduek keudroe lagèe ureueng keuneuk geukalon malaikat mawöt. Mak. Mak. Nyan cok beulasang kalon cok pèng BLT ya. Kalon bagi pèng BLT cit. Kalon. Tenang hati. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka hai aneuk meutuwah, nyan nyang keudua. Nyang keulhèe, andai kata ka mita rezeki, bèk sagai-sagai tuwoe mita ileumèe. Hadiri majlis taklim, droe keuh nyang muda-muda lam gampông lagèe nyoe, kompak, bersatu. Peugöt majlis taklim, peugöt dalail khairat tiep-tiep malam Jumat. Oh, memang Teungku lawét nyoe kiban tapeugöt majlis taklim Teungku. Kiban tapeugöt dalail khairat. Kan teu'oh keudroe neuh. Aneuk muda lawét nyoe, meunyoe tapeugöt pengumuman kepada seluruh aneuk muda gampông Biek. Hah? Pada aneuk muda gampông Meulasah Bi, nyoe ka jeuet neulangkah Meulasah, gurèe seumeubeuet ka na. Takayét bèk teuk, bèk tuwoe neuba seudeukah. Nyan beumaté ma hai jak aneuk muda. Hai jak, kareuna neuteu'oh keudroe neuh, aneuk muda akhé zameun. Ka lé aneuk muda meuseudeukah. Meunyoe tapeudeb beuet teuba seudeukah maté peungajian. Kan neuteu'oh keudroe aneuk muda, neusadari atawa hana, aneuk muda geutanyoe ka ureueng meuseudeukah. Awak pajoh boh seudeukah. Maka tinggai tapeugöt pengumuman kepada seluruh aneuk muda, malam nyoe na beuet. Pèng bak soe tacok? Bak peurangkat. Bak keuchik, lakèe pèng bak keuchik. Neujok ngon keuchik beuh. Pasti geujok. Hai siminggu 200 ribèe. 100 bloe kupi. 100 seudeukah keu ureueng seumeubeuet. Ka bèrèh. Oh, bèk neupeugah meunan Teungku, sang-sang awak lôn kriet that. Hai kon meunan, nyan contoh gambaran. Pane na tapeugah aneuk muda kriet. Nyan lheueh masjid ngon soe? Ngon rateb. Ban tameuratéb, jaweueb nyang meuratéb lam uteue-uteue keunan. La, phon sagai göt. La ilaha illallah. Keudok. Ngon nyan lheueh masjid. Kon kan? Karena na beureukat ureueng kaya, na beureukat aneuk muda nyang ijak u Jakarta, nyang mita rezeki, ipeubloe breueh idéh, imukat kidai-kidai reumpah-reumpah, ijak u Malaya, ikirém péng u gampông, ibantu masjid, ibantu meunasah, aneuk yatim, fakir miskin, gara-gara nyan. Meunyoe geutanyoe peue taharap teuma. Hai si hana péng di gampông, pane péng mai gampông. Engkeu preh-preh péng BLT sagai. Pokok jih keuchik na peue geurangkat leumboi HP. Pak keuchik, kiban, ka caé péng BLT. Mam padub siminggu tabagi peue caé. Nyan ureueng inong duek inan ikeue rumoh meunoe hai. Kali manoe-manoe duek nyan, ôk bulut, bibi merah. Duek inan ikeue rumoh, lewat Pak Keuchik, "Pak Keuchik, kiban, pajan bagi péng BLT?" "Peue bagi péng BLT kah meukayak beuet tan?" Nyang ukeue bèk lé bagi péng BLT meunyoe hana yak beuet, bah meunan keudéh. Nyang pat ureueng kok jai nyoe. Meunyoe hana geuyak beuet Pak Keuchik, bèk neujok péng BLT. Neujok keu ureueng na beuet mantong. Oh, mangat that meunan. Nyang keu meunan. Berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kita, semua bisa. Cobalah sekali-kali geutanyoe péng BLT tajok keu ureueng nyang na beuet. Sanggup enggak? Pasti brat bak perasaan, eh. Droeneuh Teungku hana teu'oh kiban perasaan kamoe bak kuikhlaskan péng BLT nyan. Nyan neukalon mak beurkah Maulid Nabi. Wa ammahumullah bi rahmati wa ridwani. Dan Allah peutrön rahmat dan keuridaan-Nya keupada ureueng nyang duek bak Maulid. Tapi sayang, Allah mak hana geupeulée rahmat keupada ureueng nyang putôh syahra. Andai kata lam kalangan geutanyoe na putôh silaturahmi sesama muslim, ka putôh saudara sesama keudroe-droe teuh, jih meukhanduri hana tajak, geutanyoe meukhanduri hana ijak jih, jih pakat Samadiyah hana tajak, geutanyoe pakat jih pun hana ijak. Sehingga meunyoe meurumpok bak keudè kupi, trok jih tateubiet geutanyoe. Hana taeu, taeu jih ngon ujong mata. Watée peugah haba hana tapeureumeun. Lumboi WhatsApp tablok, lumboi HP tahapus, putôh syahra sesama muslim, nyan dum pat jeuet taduek. Teutap rahmat Allah teuhijab, han trok keunan. Karena salah saboh tanda meurumpok rahmat Allah Taala nyan mak, ayah, aduen banmandum, gampông nyan beurkah. Tamika rezeki, tamukat, beurkah. Neukalon adèe kiban lagot. Kiban teuga lagot adèe ngon gampông. Beureukat, geutanyoe tamukat peue beurangkapeue tamukat dumpeue lagot. Beureukat nanggroe geubri lé Allah Taala, andai kata geutanyoe cinta keupada Rasulullah. Tajak u blang, gèt padé. Tajak u glé, gèt hareuga sawét. Tajak u laôt, meuhai eungkôt. Pat nyang taduek beureukat udép. Lam gampông damai, teuntram, maka jih nyang putôh-putôh syedara nyan sambông balek. Até nyoe kan teulalu suci, até nyoe teulalu gleh, bèk tapeukuto. Deungon putôh syedara sabe keudroe-droe teuh. Oh takheun, hai kukalon teungku, sakét that-that até ku, bah peusakét ikeudeh. Hana meupeunyakét até, han sakét até, até nyang hana meupeunyakét. Pakon watèe disakiti lé gob teusakiti, kareuna até teuh ka meupeunyakét. Pajan sakét ceumeukam ka watèe gila. Meuseu lagèe ureueng gliek. Hana gliek watèe tagliek, hana galak gob jak gliek. Nyoe bèk tagliek, aneuk iték lam tima. Watèe ipeukeujak, boh pukat. Gob galak ipeukaru. Tem biasa mantong. Hai, sijih diupat droe, biasa mantong. Hai, sijih ipeugah keukurangan droe, biasa mantong. Hai, sijih dengki keudroe, biasa mantong. Hai, sijih bunoe keu ipeugah keudroe neukôh brat-brat, biasa mantong. Tapi uroe nyoe upat nyan ka jeuet keu hobi nyoe. Nyan neukalon, neukalon. Duek bak keudè kupi. Asai jak teubiet beungoh nyan. Ha, kupi saboh beuh, duek ju inan mupat gob. Abéh peurangkat gampông taupat lé keudè. Sinyoe hana bèrèh, sijih hana beutôi, sinyoe tan paih, sijih hana paih. Hai, bèk meunan udép lam masyarakat. Pat nyang hana bèrèh, peubèrèh. Pat nyang hana beutôi, peubeutôi. Pat nyang hana paih, peupaih. Bèk lé tapeuduek inoe rapat lam masjid, na rapat ma di lam keudè kupi deh. Tapeuduek rapat hana tajak. Ikèe hana setuju ku lagèe rapat buklam. Ma pakon hana kapeugah buklam? Ikèe beu-o ku gampông ata kareuleuh. Nyan hawa keutaloe. Bèk meunan. Bèk. Geutanyoe beubersatu lam gampông. Nak jok tokoh masyarakat nyoe keupada peurangkat tok, hai geutanggong pih nyan. Peue ka paih-paih that masyarakat geutanyoe wan. Saboh ulèe 100 boh pikeran ni. Mana ureueng meureutoh boh kaka? Tapeuduek lam ulèe keuchik mandum, beureutoh ulèe phap su. Lagèe listrik lempeng kawat. Sama-sama kita sama-sama melangkah, bahu-membahu, tapeukompak, tabersatu. Geuduek keuchik nyoe, tabantu lé geutanyoe. Singoh taduek geutanyoe, geubantu lé ureueng laén. Bèk watèe iduek nyoe ka talawan lé geutanyoe, iduek sijih pih talawan. Nyan nyang paih kaka ka pinah u Israel keudeh. Nyan tata lagèe nyan peugah surat pinah ju keuchik nyan. Meunyoe na lam gampông nyoe ka peugah surat pinah. Hanjeuet peulara peunyakét lam gampông habéh peunyakét gob. Gara-gara geutanyoe nyan kami agama, bacut sagai hanjeuet rayeuk gob. Asai ka rayeuk gob, nyan meunan gilheu. Nyan cok boh lampang péh-péh tik lam krueng meureudu keudeh. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neusambong lom lé Imam Sayuti. Wa ammal mutawwaku, wa sallatil malaikatu liman kana sababan li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan nyang lagèe peugah lagèe cit bunoe, andai kata mak hana droeneuh ureueng inong, nyang dari baroe ka neupéh alat, iteubiet ruôh lam mata, iteubiet ruôh lam geulinyueng, bak neupeurayeuk uroe lahé Nabi. Lakoe seumangat jak u peukan, jak bloe manok potong tasie keu maulid, walaupun han ék meudikeuuek pih. Pokok jih maulid Nabi ka sukses. Ka hayeue, ka lancar. Ubena dimna ureueng bunoe geupeugah lé keuchik. Abéh mukim ijak, tanda rezeki nyoe beureukat. Mak, tameudoa bak Allah Taala, mak, hék leulah geutanyoe ka padum uroe tamagun. Tanyoe tameudoa bak Allah Taala beuna syafaat Rasulullah. Rasulullah, ya Allah, nyoe keuh ureueng-ureueng droe, umat hamba droeneuh, ya Allah, nyang cinta keupada droeneuh, geupeurayeuk lahé droeneuh. Deungon geupeugét khanduri-khanduri, makanan cukup jai. Udeueng wat ubé-bé sapai. Geukheun lé Teungku Keuchik bak lôn lé geubuka tabak nyan, tabak thoh mantong Teungku, laén tapabéh. Seumangat that keuchik bak pajoh beumaulid. Terima lagi nyang galak di lam gampông. Tanyoe happy tu. Nyoe kon teuyak bak dakwah, ureueng agam lhèe krek yue tenda. Laén lhèe ho jak. Lagèe nyoe kan seumangat geutanyoe takalon ieu lé gampông gob bèrèh that. Seumangat that perangkat-perangkat gampông dan masyarakat antusias that. Bangga gampông tanyoe, ka gampông gob. Mak, hai mak, na neukalon mak? Na neukalon? Na neukalon? Na nyang tinggai utang bak keudè bunoe bak meukhanduri maulid. Maka jih geutanyoe péng BLT geupeucepat bagi keuneuk bayeue utang maulid. Nyang meunan cupo. Tapi mak, watèe khanduri keu maulid, bèk rôh péng-péng riba mak beuh. Bèk enteuk mutang péng, kami mutang péng saat meusijuta dua, enteuk kubayeue meusijuta lhèe, keuneuk khanduri maulid, bèk mak beuh. Bèk, bèk, bèk. Enteuk peugah bèk, bèk. Bèk neukhém, sabab lawét nyoe intisyar riba. Riba nyan dumpat na lawét nyoe. Asai ka uroe na Honda Revo saboh nyan, keunong helm, keunong tas sampéng. Jak rata peulosok, rata gampông jak jok riba keu gob. Ubena ureueng tuha abéh peugrôp ateueh jalan saré lé jih. Nyan peurangkat gampông ka jituléh spanduk nyan, tipèk bak jalan tamong. Meunyoe ka peutamong riba keunoe, Honda kutot, ureueng kupoh, geureuntak mantong, bèk poh biet-biet. Hai tatanggong geutanyoe nyan. Hai, bèk kajak peupraktek riba lam gampông hai. Ka that troe-troe teuh. Nyan na mak, ya tamong-tamong Honda Revo keunoe nyan. Na peue na? Ka jeuet piôh, man teungku nyang ka lheueh kucok kiban, bèk kabayeue lé nak keumah. Tapi neutanggong keudroe uroe akhirat, ilôn kupeugah toe. Bèk praktek-praktek riba keu gob. Maka jih inan peureulèe mak ureueng kaya. Bèk geutanyoe gasien teuh mandum-mandum. Na ureueng kaya lam gampông teuh talakèe utang, ka na pat talakèe utang. Bèk asai ka kaya gob ka dengki, nyang peue han kaya, nyang keumpeng sabu-sabu ka dengki keu gob. Ilôn mau jih kiban lé, beusama-sama lagèe gasien lagèe geutanyoe wah. Mau jih kiban beusama-sama peudeh lagèe geutanyoe wah. Asai bacut ka leubeh gob ka dengki keu gob. Na takalon geutanyoe jimukat sabu-sabu. Na takalon jipajoh harta hareuem. Hai, jipajoh harta hareuem beutôi desya. Geutanyoe tudoh-tudoh gob leubeh rayeuk desya. Apa ke brai? Nyoe kon asai ka kaya gob. Peue han kaya nyoe rumoh mantong awai peugöt pageue ngon peugöt rumoh. Nyan wajéb bandar narkoba. Ka brok dan keu gob. Bah ipeugah keudeh peue urusan ngon geutanyoe. Oh, kan berarti beutôi memang amar ma'ruf nahi mungkar teungku. Hai beutôi amar ma'ruf nahi mungkar nyan beutôi hana salah. Kon tajak beunci ureueng peubuet maksiet. Saban lé nyoe hana teu'oh peugah pih. Nyang kadang malam-malam maulid na sie kamé itam ngon péng nyan meudua boh sapo. Ikheun lam li pajoh kamé nyan. That mangat kamé buklam meupra-pra ipeureuôt. Bèk meunan. Ka woe bak thot. Mak, bèk sagai-sagai na praktek riba lam gampông. Bèk. Nyan antusias geutanyoe masyarakat. Maka lôn sepakat that lagèe keuchik peugah. Droe keuh nyang muda-muda nyang benteng agama lam gampông. Ukeue na piala di Qatar. Nyan na eksekusi juan, na ijak awak-awak gampông laén keunoe u keudè meureudu keunoe. Ijak top skor keunoe, ijak meujudi keunoe. Tham. Bèk biarkan, droeneuh bang warong-warong kupi. Neutuléh bak keudè kupi nyan. Jeuet ka sa pasoe password wifi lôn, tapi bèk ka meujudi. Man dosa geutanyoe nyang muka keudè kupi nyan. Dosa teuh, tabiarkan maksiat. I'anah maksiat, maksiat. Bantu maksiat, maksiat. Geutanyoe hana taweng chip, tapi tabantu ureueng weng sama cit. Geutanyoe hana tameujudi, tabantu ureueng nak jeuet meujudi ngon password wifi geutanyoe jok, sama cit. Bèk bang, tapeugah bak jih, bèk ka meujudi inoe. Oh, meunyoe hana meujudi teungku, hana ureueng duek bak keudè kupi. Karena na keudè laén nyang item peuduek. Meunyoe sama-sama sepakat geutanyoe, ubena keudè kupi di gampông geutanyoe, bèk tampung ureueng meujudi bak keudè geutanyoe. Pai nak duek meunyoe ka lam laôt Manohara. Payah iboh paket. Ka leumoh laju meunyoe bagian paket. Ha, ék diakses. Nyoe duek bak keudè kupi gob inan, jak poh 8 meugreb. Maé. Sangor saboh. Kacok rukok-rukok maknum lhèe bak. Lheueh jieb ie beudôh poh 3 malam iwoe. Ka tuléh ju lé beuh bak bom buklam. Duek bak keudè kupi gob sampoe poh 3 malam, watèe beudôh mutang, ka meutreur. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Wa ammal mutawwaquna, yakni bin nur, yakni Jibrail, Mikail, Israfil, wa Izrail. Nyan kalon keumuliaan geutanyoe. Soe teuma teungku nyang ateueh ulèe geutanyoe bunoe? Peuet droe malaikat. Nyoe yaitu ulée geutanyoe na Jibrail, Mikail, Israfil, Izrail, yaitu nur. Yakni bin nur. Bermakna jih adalah nur Allah Taala nyang geujok keu malaikat, karena malaikat nyoe kon ureueng agam, kon ureueng inong, kon bencong, kon khunsa. Bèk neukelé nan kalon bencong-bencong inoe keudè meureudu ka neupiké enteuk nyan lagèe nyan malaikat. Kon. Saban lagèe nyoe, akhé zaman, warijlatun nisa. Ureueng agam ka lagèe ureueng inong, ureueng inong ka lagèe ureueng agam. Nyan tanda donya geuneuk musibah. Maka takalon na bencong-bencong dum lawét nyoe, kan. Bencong. Bencong. Nyang paih ngon kunu ata trom. Adoh, ku bencong-bencong droe. Ureueng gagah keudeh meubulai dada lom. Ka sôk BH, kan tinggi-tinggi. Jak-jak ka meunoe, he. Alah, hai abang-abang bencong. Ka jeuet piôh. Bèk gadoh peubangai-bangai droe. Seumbahyang tan. Jak beuet hana. Padahai jak beuet nyang beuet ureueng agam jih inong. Astagfirullah ya Allah. Maka takalon bak keudè kupi nyan kana bencong-bencong nyan. Meunyoe lôn pat ureueng piôh meureudu. Oh, di Bernul piôh. Bak saboh kafe. Lôn woe dakwah lôn piôh. Ikheun keu lôn, "Pak Teungku, aku tampa keu enteuk." Bencong. Iduek hana meupeuek inan. Khem bebera. Gak tak luar tu. Nyan Pak Keuchik meunyoe na bencong-bencong lam gampông, ka jeuet pinah KK. Hana payah peulara peunyakét na musibah gok-gok gara-gara jih. Hana peue kayue dhoe, mandum kudhoe malam nyoe. Maka droeneuh abang-abang bencong ka jeuet taubat, ka jeuet piôh. Dan nyang seubalek jih, wan nisa karijlah. Ureueng inong ka lagèe ureueng agam. Neukalon. Jameun pakaian ureueng inong nyan sigohlom darurat neukalon. Bèk jiôh tapeugah, sigohlom darurat militer. Nyan ureueng biasa jak-jak sikula hana jilbab. Rok inoe lom. Sigohlom darurat. Maka seumangat ureueng nyan watèe nyan, itamong awak nyoe beujuang untuk peutôp aurat salah saboh jih. Salah saboh jih. Keudong itamong yue tôp aurat mandum. Yue pakèk rok beupanyang-panyang. Nyang jak sikula sôk rok beupanyang. Jameun rok pakèk. Keudong gadôh rok, ipeubeuet luweue, ipeuteubiet luweue. Rok yup rayeuk, ateueh rayeuk. Thong rayeuk, jéh rayeuk. Peurjalanan waktu, ipeubeuet bak thong, ipeurayeuk keudeh bak gaki. Neubayang ju keudroe neuh, gaki rayeuk, thong ubeuet. Mik droeneuh lakèe meu'ah kareuet. Neubayang ju keudroe neuh luweue, rayeuk ideh u yup, thong ubeuet. Gadôh thong rayeuk ubeuet, i gaki rayeuk, bak gaki ipeubeuet, bak thong ipeubeuet. Meunyoe tatheun pak, bak takue lom. Ka jeuet lah geutanyoe nyang rayeuk-rayeuk, nyang tumbon-tumbon. Nyan sunat tapakèk beukeutat. Supaya kulét drueng nyan beumeulipat-lipat. Man meuseu geutanyoe pijuet keunong luweue keutat, bajèe keutat. Nyan kon peureuseh lagèe tageusuek tiang mimbar nyoe. Saré, dek, jaga maruah. Hai, nyan pakaian keutat, luweue keutat nyan pakaian kafé nyan. Nyang ipakèk lé kupu-kupu malam. Keunong rukok Numil sibak. Atawa meunyoe hana lé Numil, Luffman sibak takheun. Awaknyan ipakèk untuk nyan. Seumeuntara geutanyoe hai adoe meutuwah, ma teuh ureueng gèt, ureueng taat keu agama. Ayah geutanyoe ureueng cinta keu agama. Jaga maruah, jaga wibawa droe. Bèk peureuet-peureuet maruah droe. Bèk. Meunyoe droeneuh bang sayang keu lôn, meurumpok ngon ayah lôn. Bèk kajak tijik-tijik lôn, kon adèe Kak Nah nyoe. Nyoe asai minggu tijik keudeh u Bireuen, dari Bireuen takat keudeh u Beureunuen, dari Beureunuen Hambo u Geumpang. Dari Geumpang peutrok u Tangse. Dari Tangse woe lom keunoe u Meureudu, teutrok keunoe lumi ai. Lagèe surée keunong éh. Surée keunong éh kreueh kan, nyoe ka leubeh overdosis. Keudroe meuhamil teuk ka gabuek mai. Beudôh peurangkat gampông jak peuhamé, jak peunikah. Hai, hareuem peunikah ureueng teungoh masa hamil. Leubeh-leubeh tapeuhamil untuk tôb keuaiban. Tatôb aéb, tapeunikah hai, nak musoh ayah, hareuem huköm jih. Hanjeuet tapeunikah sidroe ureueng inong lam keuadaan hamil. Oh, untuk tôb malée, meunyoe tôb malée bèk peubuet phon kon. Oh, teungku ka silap. Masa silap? Nyan silap. Hana mungken silap, karena proses jih treb. Saban lawét nyoe bak peugah pura-pura kana. Bak pura-pura, bak mé-mé, bak mé-mé abai kana aneuk miet. Ibang jih ka meuthon-thon geumeukawen, dai na hak lom na aneuk miet. Geureupoh-geureupoh ka brok. Awak nyoe pura-pura peugah ka lahé aneuk miet. Hareuem huköm. Maka jaga ayah, jaga aneuk dara beugöt. Beutôi, hék that memang tajaga aneuk dara teuh bak jameun nyoe. Kecuali tanyoe sepakat, nyang dara jaga droe, tanyoe ayah jaga. Neukalon geutanyoe nyang muda, nyang agam-agam kon korban geutanyoe. Teutateubiet u luwa, han takalon barang gab that, lagak lom. Teutateukalon tanyoe dosa teuh kan. Han takalon barang barô. Teutateukalon dosa. Maka geutanyoe korban. Maka kiban solusi, solusi jih meunoe, sama-sama sepakat, sama-sama kerja. Nyang inong jaga aurat, geutanyoe agam jaga mata. Nyan ka beureh. Inoe neukalon keuh peunampilan ureueng inong gob, teutateukalon ureueng inong gob tuwoe keu ureueng inong droe teuh. Teutateukalon ureueng inong gob ka teuingat keu ureueng inong gob. Teutateukalon ureueng inong droe teuh teuingat keu ureueng inong gob. Teutateukalon peurumoh droe teuh. Eh, dasar bunoe lakoe, lakoe tom. Asai ka geuwoe rumoh gata hana tari lé lagèe jameun. Peue tari? Sabon tok sikrek sampan. Ngon sabon nyan seumeurah, ngon sabon nyan manoe, ngon sabon nyan rhah piréng. Keudroe kheun bak peurumoh, adék hana tari lé lagèe jameun. Nyang toh na kutupuak kheun teuk. Meunyoe peureulèe beutari, tabi, hai, hai. Nyoe peureulèe kupeugah bak ureueng agam beuh. Peutari ureueng inong huköm jih wajéb. Bloe Rexona wajéb huköm jih. Bèk sampai ubat igoe kan, ka payah icok sikat igoe meunoe ikréh ubat dah. Icok geunteng ikoh ubat igoe dua, icok ukèe iculok meunan. Lagèe aneuk miet sikat igoe lam dayah. Idroe neupiep rukok bak keudè kupi deh. Sikat igoe peurumoh ka meunan payah ipiret. Sikat meunan cit, meujan-jan ka na ubat ka tan gèt sikat. Watèe sikat igoe kon busa nyan iteubiet, darah iteubiet. Puhan teuma, sikat igoe ka lagèe teubuka paleuet meunan meujeurampah. Tapeugah teuk ka meubèe babah. Puhan meubèe ngon sikat soh sikat. Takheun lom, man kukalon inong gob tari-tari gob. Nyoe keuh inong gob sép perawatan. Iba bak-bak salon. Eh? I peurumoh geutanyoe, treun dari blang, jak u laôt, teubiet dari laôt, jak u kèe. Ukèe hantom gèt. Gèt ukèe jaroe, brôk ukèe gaki. Meujan-jan meusigoe brôk, ukèe gaki ngon ukèe jaroe sigoe brôk. Peue han brôk, jaloe sabe-sabe lam ruh. Lakoe pat bak keudè kupi. Eh, tapike? Ai, huköm piep rukok lhèe. Neudeungoe bupah surah, nyan teuk neuprint cupo. Huköm piep rukok lhèe boh. Nyang peurtama, huköm piep rukok hareuem. Haram bagi siapa? Bagi sidroe ureueng lheueh geubloe rukok hana ngon bloe budak peurumoh. Hana ngon bloe ubat igoe. Hana ngon bloe boh tomat. Bék sampai gara-gara neupiep rukok, boh mak idéh lam rukan, siblah ka itam, siblah mantong oren. Campli meunan cit. Sikhan gét, sikhan brok. Alah nyang peurumoh teuh jaroe tirit turut. Dumpeue neupuwoe jeuet keu makanan. Reuteuk neupuwoe hawa neukuah leumak jeuet cit. Indeh ka puwoe boh-boh manok meudua boh. Na jeuet tathok nyoe kon boh reuteuk tok. Santan ipai cong bak u. Maka jih kan keuadilan Allah Taala takalon. Hana geupeuduek taleuek bak ureueng inong. Prediksi lôn, meunyoe geupeuduek taleuek bak ureueng inong, nyoe model-model geutanyoe lakoe kan, siuroe 28 goe taleuek teuh. Ai lakoe-lakoe hana tanggong jaweueb dum. Bajée ibloe keudroe, makanan ibloe keudroe, rumoh ipeugleh keudroe, piréng irah keudroe, aneuk ijaga keudroe, dumpeue buet droe. Sidroe ureueng inong untuk semua jih. Tanyoe ureueng agam, tanyoe ka trép meuh hana aneuk miet. Ye. Astagfirullah. Nyan beuleu-leu ta istighfar meunyoe meunan geutanyoe lakoe. Nyan di saat lheueh bloe rukok hana ngon bloe jih, hareuem huköm piep rukok. Nyang keudua, huköm piep rukok wajéb. Wajéb. Nyan meuhan patéh jak lhok kitab Bajuri. Huköm piep rukok wajéb. Ikheun lé dokto spesialis, "Droeneuh Teungku payah neupiep rukok supaya polip lam idong berkurang." Maka saat nyan piep rukok wajéb karena mengikuti perintah tabib. Tanyoe nyang kon dokto, hana kritik-kritik dokto. Geutanyoe asai ka beungoh buet cok cangkôi jak u blang. Ka tajak kheun bak dokto, salah ijok ubat kèe. Nyan tanyoe pungo kon dokto salah jok ubat. Hana meunan jih lam agama. Ya, hanjeuet kritik tanyoe. Tajak bak sidroe menteri, "Pak Menteri, lôn sakét pruet." Jok ubat. Trok rumoh, kiban jok ubat. Lakèe na salah. Ilôn jak sikula peue tamat SD. Geutanyoe sering kan tapersepsi sesuatu nyang kon kapasitas geutanyoe. Nyoe inoe lah sumber masalah. Hak droe tanyoe hana kapasitas untuk tajak kritik nyan. Keudroe ka tajak kritik. Peue jeuet abéh karu gob. Mampu tapeugah teuma, beu teuh tapeupanyang. Na galak. Nam phon mak. Nyang keulhèe huköm piep rukok meukruh. Nyang keu lagèe piep-piep geutanyoe nyoe. Teurukok lé sibak hai, nyoe leubu. Nyang meukruh huköm nyoe. Meuseu ubena péng lheueh mita cok keubah bak peurumoh, teubiet bak keudè kupi piep rukok gob, nyan nyang hanjeuet. Beungoh mita raseuki, malam barô woe, cok péng keubah mandum bak peurumoh. Jak bak keudè kupi kabi ilong saboh beuh, kabi rukok-rukok sibak hai. Maka uroe nyoe takalon di ureueng inong. Nyang keuinan maka na tirkah keu ureueng inong kan. Harta teuharkat geukheun. Keupeue tujuan harta nyan? Untuk itôb keukurangan nafakah geutanyoe keu ureueng inong. Na keukurangan-keukurangan keubutuhan nyang hana sép tajok. Akui mantong, le that keukurangan geutanyoe ureueng agam keu ureueng inong teuh. Neuakui atawa hana teuseurah. Contoh, tacok bak mai gleh-gleh keudeh. Lôn-lôn keudeh, lagak-lagak keudeh. Trok bak geutanyoe muka ka krot, ukèe gaki ka kuneng, bajèe-bajèe thot. Saboh daster untuk semua jih. Ngon daster nyang iéh ngon geutanyoe, ngon daster nyang imagun, ngon daster nyang iseumeurah, ngon daster nyang iseumampoh bloe, ngon daster nyang jak bloe tabung gas. Sabab ka jeuet tabiat ureueng inong geutanyoe nyan cok jilbab peuduek ateueh bahu hai. Nyoe tabung gas. Nyoe meunan teujik tabung gas. Nyan ulèe tantôb ah. Pakon nan pakai jilbab beugöt? Nyang meunoe, bèk meunoe sôk jilbab. Maka jih beu teuh tajak bak dakwah sigohlom maghrib. Takot roh tarah bak teumpat dakwah. Tajak watèe-watèe ka seupôt, adak ureueng-ureueng hana trok ulèe, hana deuh lé. Nyan neueu keu singoh lheueh dakwah. Neujak latar lolong. Sikana ureueng inong duek bak trah inan, jilbab tan, daster ét teuôt. Gutèe ka itrön bak rueng. Bèk meunan, mak. Bék, jaga aurat beugöt. Mak, satu helaian rambut nyang tapeudeuh bak gob nyang kon mahram bagi geutanyoe, meureutoh-toh lam neuraka. Maka neukheun lé Rasulullah dalam saboh hadis, tujoh boh golongan nyang meureumpok. Pakon? Ah, ka. Ho ka trok tanyong. Tok gara-gara bolon nyan. Han, aman. Maka neukheun lé Rasulullah mak, na tujoh boh golongan manusia nyang meureumpok naungan uroe akhirat, bak uroe kiamat. Nyang pertama, nyan nyang pertama. Peue nyang pertama, sultanun adil. Sidroe peumimpin nyang adil. Peumimpin nyan mak, bék teubayang keu seupada seorang presiden, gubernur, bupati, camat, lam tokoh-tokoh peurangkat, beutôi hana salah. Tapi uroe nyoe ada seorang pemimpin yang sudah dilupakan, yaitu seorang ayah, kepala keluarga. Uroe nyoe rata-rata ayah ka gagal jeuet keu ayah. Seorang ibu gagal menjadi seorang ibu. Mereka sudah lupa bahwa sidroe ayah pimpinan terhadap peurumoh dan aneuk. Lakoe dan peurumoh adalah pimpinan terhadap aneuk. Mereka sudah lupa. Maka sering tadeungoe, aneuk nyang tabiarkan tumbuh tanpa ilmu agama, nyan peureuseh lagée bak drien bak traih rumoh. Watée muboh rhot ateueh ubong, watée rubah, rubah ateueh rumoh. Hai. Neukheun lé Rasulullah. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Setiap kamu ini adalah pemimpin. Yang namanya pemimpin akan ditanyakan oleh Allah Ta'ala. Sidroe lakoe nyoe pimpinan terbesar. Andai kata lam rumoh tangga nyoe ka gét syariat kepada aneuk, nyan gampông cukup gét teupeugét. Tapi uroe nyoe geutanyoe keluarga kadang dilema. Meunoe dilema jih. I rumoh tanyoe that gét tajaga aneuk teuh. Tabi adab keu aneuk, tapeurunoe akhlak. Bah iwoe dari teumpat nyang meu'en, ka ikheun keu adoe, "Fuck you," ikheun. Tatanyong lé tanyoe, "Hai neuk, peue nyan?" "Hom, ata kudeungoe bak sijih." Inan terbukti bahwa geutanyoe hana bersinergi untuk tadidik aneuk geutanyoe. Aneuk geutanyoe gét di. Karena pergaulan atawa lingkungan yang brok yang menyebabkan aneuk geutanyoe juga ikut brok. Karena madrasah aneuk lhée boh, rumah, dayah, sekolah. Inanlah sumber reuloh aneuk miet. Aneuk miet gét bak sikula, gét bak dayah, brok i rumoh, omong kosong. Gét i rumoh, gét i dayah, brok bak sikula, omong kosong. Karena lhée boh nyoe tak dapat dipisahkan. Takalon sidroe aneuk miet nyang taintat bak sikula. Bah lheueh taintat, icok jaroe yah, icôm. Nyan tanda aneuk nyan i rumoh berakhlak jih. Iteungoh adab keu ma, iteungoh adab keu yah. Na model aneuk miet bah itreun dari honda, crung ju iplueng. Meusalam tangoe yah. Itulah gambaran akhlak aneuk deh. Maka uroe nyoe kiban taneuk peugét. Meunyoe peureulée beugét lam gampông, lam keuluwarga peugét aneuk. Uroe nyoe hana lé budaya sabab peurunoe aneuk miet nyan. Seolah-olah buet peurunoe aneuk miet nyan buet teungku. Sehingga neukalon teuk. Neukalon mak. Kan jareueng na rumoh nyang ureueng beuet Al-Quran lé-lé meugreb. Beda ngon jameun. Jameun geupakek panyöt sungkeng, geutot panyöt, lakoe sampéng geucok aneuk geupeuduek. Geupeurunoe Al-Quran. An, in, un. Ikheun lé aneuk. An, in, un. Ban, ben, bun. Ban, ben, bun. Ah, teungeut. Beuet ju lé, bèk lé éh. Nyoe hai mamak cuti nyan deuk. Aneuk miet ibeuet ata rumoh tiep-tiep meugreb. Tajak bak rumoh jih malam-malam Jumat, ka geubaca Yasin, geubaca surah Al-Kahfi, geubaca surah Al-Mulk, Ad-Dukhan, plus Waqiah. Tajak bak rumoh sagoe jih ka lhée uroe nyang hana rezeki, Waqiah saja-saja nyang geubaca. Sehingga suasana agama udeb jameun. Uroe nyoe pane lom. Kan jareueng na rumoh lé-lé meugreb baca Quran lam rumoh. Kan rata-rata kan su sinetron. Bang, remote pat? Pane remote ka abéh patre. Nanu siklo ka lôn peugah bunoe dan teubiet neubloe patre. Nyoe kiban nyoe filem kon lagak. Lesti Billar. Padahai Lesti nyan ka trok bak cerita bunoe, Billar nyan jih phon hana sapeue na, karena meukawen ngon Lesti makalah kaya. Nyan ka na cerita droe. Sehingga sibuk aneuk tanyoe bak TV. Maka peugét aturan kepada aneuk tanyoe. Oh, droe teuh hanjeuet tabaca Quran. Aneuk tanyoe beujeuet baca Quran. Neuk, baca Quran, abah ayah simak. Ayah simak takheun. Tameudoa mantong bak Allah Taala, ci ayah kheun. Bék. Kheun neuk ayah simak. Teungoh baca-baca, alhamdulillah memang aneuk carông that ka baca Quran. Meunoe lom beusunggoh neuk beuh. Hana jiteupeue tanyoe hanjeuet. Pakon? Bit iyue kheun bak tanyoe. Ci ayah ulang. Ayah sinyak aju ya ulang. Marugoe lah ayah jak jok beuen eu ayah mita péng hék. Padahai kon nyan alasan ipak deh, meunyoe iyue kheun bit meuramah. Ka le tanyoe taseumbahyang suboh ngon lakoe teuh. Lakoe teuh imam, geutanyoe makmum. Asai ka trok bak doa kunut, keutat treb lheueh. Nyang kon panyang doa cupo, doa kunut kon puta-puta bak-bak sa ka lagée moto nampak terminal. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اللهم جنبني الشيطان. Ka doa-doa beureusoh ka keunan. Kiban tapeugah teuma. Maka watée ka meunan deuh. Na deuh mak? Deuh. Umu geutanyoe abéh bak hana peureulée. Hana deungoe lé, ya? Nan deungoe mantong? Nan deungoe cupo? Ha. Ho ka trok meunyoe nan deungoe? Hana teuho lé. Pak bunoe deungoe tapeugah huköm piep rukok, maka jih hai ayah meutuwah. Harkatlah. Peuseunang peurumoh. Bloe pakaian keu peurumoh. Bék pakaian mantong pakaian lam bungkôh masoe. Daster meutuwah nyan pih ka jeuet takheun alah hai droeneuh daster. Payah takheun meunan. Ka dôh ngon daster Mickey Mouse nyan, hana gantoe-gantoe. Kiban neuh gantoe teuma? Keupeugah hana gantoe daster, ka hana lé gantoe teungku hai. Neueu lakoe lôn hana péng, nyan meutuwah meunan. Maka jih mak, meunyoe lakée bak lakoe, lakée beugét-gét. Karena bak geutanyoe ureueng inong meunyoe peureulée lakoe geutanyoe sayang geutanyoe beuna peungaséh bak geutanyoe mak. Peue peungaséh geutanyoe ureueng inong teungku? Nyang peutama, heuet bék rayek-rayek that mak. Bék watée neujak bak dakwah lagée nyoe neukalon kursi nyoe, nyoe ka hawa neukursi nyoe droeneuh. Ilakoe geuduek ateueh kursi trieng. Neueu bungong nyoe pih ka hawa neuh. Neueu kipah angén puta sigoe saho pat lé geubloe wan. Até nyan. Andai kata pun geutanyoe galak kepada sesuatu, peureulée keu jilbab misalnya, peugah beugét-gét bak lakoe. Bang, beuna. Enteuk meunyoe na geubi rezeki lé Allah Taala, neubloe jilbab sikrek beuh. Man jilbab ureueng nyan ho? Na jilbab ureueng nyan, man watée lôn pakék lawét nyoe ka teubiet ôk rot nyoe. Han beutôi. Jilbab ka treb. Ni kan ka ruhueng. Tapeugah beugét-gét. Nyan peungaséh tanyoe ureueng inong. Karena kamoe ureueng agam hana galak kalon ureueng inong raya-raya that heuet. Bék peue nyang neukalon hawa neuh. Ka neueu lakoe teuh hana péng. Nyan nyang keudua, tanyoe ureueng inong beumangat masak. Bék watée neumagun kuah teucrah, lincah ngon kuah teucrah hana beda. Payah tatanyong, peue ka tagun ureueng nyoe kuah teucrah? Peue kuah teucrah? Lincah peue kuah teucrah? Hana meuri. Nyang keulhèe bék kuat that jak. Jak bak pesta, jak preh dara barô, jak preh linto. Sigoe jak 50 ribèe. Man na siuroe lhèe pat ka 150, gaji 70 ribèe. Ka neupoh aju keudeh. Neucok lakoe-lakoe neucacah lam ruek keudeh. Na ho saja jak. Nyan peulom uroe nyoe ureueng inong nyan. Nyan neukalon ureueng inong nyang keulhèe bunoe. Egois, mementingkan sendiri. Nyang keulhèe ureueng inong nyoe lebih memprioritaskan. Neukalon ureueng inong uroe nyoe, geuteubiet bak pesta walimah. Jak preh dara barô, jak preh linto. Nyan hana peureulèe tahu na idin daripada lakoe, teuseurah. Na lakèe idin bak lakoe, hom, teuseurah. Jak preh linto gob inan. Ka keunong jilbab keunoe sikrek, inoe dua krek, inoe pih kubung tatupu tan. Ka keunong tah tejek nyan, seumayang leuhô ideh langèt. Beu-e geuh bak seumayang leuhô, bak geupleuh-pleuh jilbab nyan. Rata-rata ureueng inong tinggai seumayang bak preh dara barô. Bak khanduri. Mak mupat. Mupat keu sira meukhanduri. Sira duek-duek pajoh khanduri nyan, rhah jaroe ngon ié aqua, pajoh bu dua boh sendok nyan culok keudeh u kursi, watèe woe jok seudeukah meuribèe lom. That brok-brok akai. Hase meunan udép. Nyan pupoh kau. Nyoe awai ék meunoe. Hanjeuet trép-trép that ka kuweuet. Kareuna ilôn mak, meunoe lôn jak dakwah lagèe na ilôn peugah. Ilôn han kupiôh dakwah meunyo hana geuwoe ureueng. Dum pat lôn jak dakwah meunan. Lôn barô lôn piôh watèe ka geuwoe ureueng. Maka meunyoe peureulèe lôn piôh, woe. Hana pun ya harab doa, jeuet meudoa keudroe di rumoh. Tapi meunyoe neupreh doa, trép meuteuk kèe-kèe hanjeuet kuwoe. Masjid jih lôn tuan. Nam phom, meu'ah ka rhot meukheun kèe. Nyang bahasa kasar, tidak layak untuk diviralkan. Tidak baik untuk contoh. Bèk kèe, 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 kèe. Nam phom mak, maka meunyoe peureulèe abang bagaih treun adék woe. Hanjeuet trép-trép that dakwah. Peue dakwah ka leubeh 2 jeuem. Kuweuet lôn malam singoh sabab keudeh u Banda. Malam singoh u Banda lôn. Nyoe nan jak Banda, jak Banda keudeh u Neuheun. Neuheun Banda Aceh. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka woe bak kheun Imam Suyuti. Pakon geupeugah lé gurèe tajak bak dakwah hana gèt tabiat tawoe? Karena ya teuh ulèe na malaikat yang sedang meminta keampunan bagi geutanyoe. Secara tidak langsung geutanyoe meunyoe tawoe, nyan ka meupeulikot malaikat. Maka jiwoe bak dakwah hana gèt tabiat. Geukheun lé gurèe, bèk lé tawoe, sigohlom seuleusai dakwah. Seolah-olah keuneuk peugah bèk lé tawoe meupeulikot malaikat. Tapreh lé siat. Meunyoe lôn hana, kuyue aju. Woe aju, awai neuwoe, awai lôn piôh. Lôn hana susah-susah lôn mak lôn jak dakwah. Meu'ah ureueng chik lôn. Lagèe na lôn peugah. Ilôn tiep-tiep kujak dakwah hana susah-susah aku. Meunyoe na ureueng kudakwah, meunyoe hana ureueng kutreun kuwoe. Pane na seutreh-seutreh geutanyoe. Karena ilôn tiep-tiep kuék i ateueh mimbar dakwah, bak pandangan lôn sidroe sagai nyang deungoe dakwah. Ma meuseu ka dimnoe, kok jai ka ureueng nyoe. Empat ureueng, empat sagoe. Nyang bèk sampai peudrop lam seupôt kutampa. Dimna ureueng. Ilôn tiep-tiep kudakwah, kudong i ateueh mimbar, kuharap keberkahan, kesolehan, ketaatan, kupujuk droe bak Allah Taala, kuniet kudakwah keu sidroe ureueng. Jadi, ilôn na peungaruh. Ya, dan alhamdulillah, Allah bri. Gohlom iwoe pih ureueng beudakwah. Sabab kuyue woe. Hanjeuet tham-tham gob, karena gob kadang na keubutuhan di rumoh. Peurumoh teungoh melahirkan. Hanjeuet that tham, bèk bai beudôh ureueng ka iwoe. Nyang ka kapeulikot malaikat. Hana payah meunan. Tinggai tapeugah sagai nyang woe-woe nyan contoh meupeulikot malaikat. Walaupun hana takheun. Takheun keudroe teuh, kèe ka kupeulikot beuh. Dalam riwayat yang lain neupeugah, apabila na terjadi pembacaan salawat kepada Rasulullah, nyoe dalam kalangan geutanyoe mak na roh Rasulullah. Nyoe sajan geutanyoe na roh Rasulullah. Itulah kemuliaan Nabi. Sehingga neukheun lé sidroe wali Allah, soe nyang tem baca seulaweuet, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad" 10 goe, lheueh seumayang suboh ngon lheueh seumayang asa, dia akan bermimpi berjumpa dengan Rasulullah. Geutanyoe ban taéh tameulumpoe keu Nabi. Nyang keu nyan Nabi. Karena hana makhluk nyang ék peuseurupa droe lagèe Nabi. Na pernah meulumpoe keu Nabi, mak? Itulah Rasulullah. Oh, lôn hana, Teungku, ilôn kan asai ka kuéh lôn ka lumpoe langsong keu lakoe gob pakon. Doa neubaca, mak. Nyan lumpoe nyan, mak, adalah bibit keindahan nyang geujok lé Allah Taala keupada geutanyoe. Geutanyoe nyang ka lheueh meukawen ka jareueng tameulumpoe. Ya, nyang gohlom meukawen, nyan siat geupeulumpoe lé Allah Taala. Maka jih geutanyoe nyang gohlom nikah bèk boh-boh mani. Meu'ah basa kasa, hanjeuet ta-onani, hareuem hukôm jih. Soe mantong nyang onani, naudzubillah, satu tetes air mani nyan akan geubangkét lé Allah Taala uroe akhirat. Satu beuntuk manusia nyang hana daging, teuleueng tok. Teuleueng tok meujak-jak, iyak sitot. Geutanyoe nyang boh-boh mani nyan. Bèk sampai kama manoe nyoe na aneuk geutanyoe, kama manoe jih na aneuk geutanyoe. Trok bak kulah masjid na aneuk geutanyoe, paléh meutreu. Meu'ah basa kasa. Oh, lôn Teungku kiban. Oh, meukawen. Maka jih lôn peugah, tanyoe jeulamé bèk mamai that mak. Peukureueng ju keudeh, si mayam, dua mayam peulewat. Eunteuk lheueh nyan imita keudroe. Tinggai kheun bak lakoe, "Bang, na teuingat meukawen ngon lôn, dua mayam sagai jeulamé." Nyan pih neujok si mayam, neumutang si mayam. Bèk sampai singoh watèe ka seunang neulupakan lôn. Bah imita dua, ipeuseunang dua. Jeulamé 17 mayam. Nyan ka keumah aneuk muda nyang han rumpok meukawen. Pajan rumpok mita jeulamé lé 28 jeuem bak keudè kupi, ka 24, ka 24 jeuem 28. Tiga jih duek bak keudè kupi ngon gob. Pajan ineuk meukawen. Hana teuingat neujanji tunangan 2 thon ka 4 thon kalau nikah-nikah. Mampu ijak bak pabrik keulileng. Asai ka beungoh ka icok engko lah. Bup, bup, bup. Lam geulinyueng lhok, lam idong lhok, demi mahar. Jeulamé si inong. Bèk mamai that. Ureueng inong nyang gèt mak, ureueng inong nyang dit jeulamé. Mana sambungan hadis? Na. Peue sambungan jih? Ureueng agam nyang gèt, ureueng agam nyang le jeulamé. Nyan na sambungan hadis nyan, bèk kajak koh-koh. Adoh kheun keu ureueng inong, ureueng inong nyang gèt, nyang dit jeulamé, ka sambong dek, nyang gèt ureueng agam nyang jai jeulamé. Bèk nyang na teuingat dit saja. Meunyoe peureulèe pre, kayue peudrop-drop keuh. Tak paliak tu. Maka wajar. Pakon wajar? Meunoe uroe nyoe kali-kali jih. Retorika kehidupan jih meunoe. Jeulamé 17 mayam. Hareuga méuh uroe nyoe meunyoe méuh daerah tanyoe Pidie Jaya 28. Man 28, takali jih hanjeuet 17. 28 kali 17. Padum jiteubiet péng? Putra ikheun, kamoe doa-doa dek keu abang beuleu Superwin. Harapan tok bak doa gata lheueh-lheueh seumayang tahajud. Insya Allah, meupeuet blaih goe Superwin na ikhém kakek. Insya Allah ka glah keu jeulamé. Hai, bèk sagai-sagai ka meukawen ngon péng hareuem. Walaupun meukawen sah, tapi hana beurkah. Bèk. Bèk. Sabab geutanyoe dek kan? Hai, tanyong péng dari pane. Bèk jak ba geutanyoe jeulamé péng-péng hareuem. Mak geutanyoe geumita péng haleue, geuwoe i blang geumita nyang haleue, geupuwoe rumoh geutagun, geucok geucutiet makanan nyang haleue nyan, geupeuab lam babah aneuk geuh. Seolah-olah geuisyarah meunoe. Neuk, nyoe makanan nyang geupeuab lam babah kah makanan nyang suci beuh, makanan nyang haleue beuh. Bèk watèe ka rayeuk gata kajak racon droe keuh ngon harta hareuem beuh. Nyan seolah-olah taisyarah. Maka miris takalon di saat aneuk muda-muda nyang teujeubak lam harta hareuem. Miris that takalon. Bèk. Watèe lôn peugah bèk, bèk. Kaseb nyang ka tobat bak Allah Taala, lakèe amphon. Man lôn teungku ka lheueh kupajoh péng judi, bunoe dosa zina sagai neupeugah cara tobat. Meunyoe lôn ka lheueh kumujeudi, pakriban cara tobat teungku? Cara tobat jih beunci teuh lheueh tameujudi, meunyeusal lheueh tapajoh péng judi nyan. Han lé. Oh, meunyoe andai kata judi nyan meuikat ngon ureueng, jak jok pulang ibalek. Nyang meunan jih, hadirin hadirat, kaum muslimin dan muslimat. Ka sakét keu ieng. Taneuk duek kiban taduek, empat meja, empat kursi. Am deh kai puto bacut ngon keunoe. Nyoe lé peuduek meja keunoe ka hanjeuet taduek keunoe. Bunoe lôn tanyong bak teungku nyan, nyang kursi nyan teumpat lôn duek ah. Nyoe teungku, enteuk meunyoe ka hék-hék neupiôh. Empat meja, empat kursi, kiban neupiôh. Memang bereh that kursi nyoe. Kursi lagèe lam Simpati Star ka deh. Hanjeuet taduek. Kadang meunyoe taduek inan bunoe hanjeuet ka beda dakwah. Teungeut teuh. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Neusambong lom beuôt teuh. Neudeungoe mantong. Hai ranuh neudeungoe kon ék. Tameudoa bak Allah Taala mak beubeureukat, beujeuet keu ibadat, beujeuet keu naseuhat, bèk kèe hék kupeugah haba inoe. Karu kheun kèe lom. Bèk lôn tuan hék lôn peugah haba inoe, hana manfaat. Nan deungoe. Bèk abang meukuboh-kuboh hai babah. Akai lagèe sot. Sigohlom dakwah hana jak beuet, lheueh dakwah mantong hana jak beuet lagèe sot. Sigohlom dakwah hana seumbahyang, lheueh dakwah mantong hana seumbahyang. Sigohlom dakwah brok akai, lheueh dakwah mantong brok akai. Nyan rugoe dakwah. Hana manfaat. Keu hiburan jeuet. Wa qala aidan. Beuôt teuk. Ayo dakwah meupenghormatan keu keuchik gohlom. Gohlom dakwah keu keuchik, baru mukadimah. Meusaleuem takzim gohlom. Baru bak syukur. Baru bak syukur nikmat. Karena kan lahé Nabi rab-rab suboh. Jadi peristiwa sejarah Rasulullah kita ceritakan tu rab-rab suboh. Ya, meunan. Nyan momen droe. Wa qala aidan, "Ma min muslimin fi baitihi qara'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam illa rafa'allah subhanahu wa ta'ala." Ya, ni kalau lemak. Hebat that Rasulullah. Soe mantong nyang tem meuseulaweuet keu Rasulullah lam saboh rumoh. Nyan, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, tapeukekal droe deungon seulaweuet. Tiep-tiep rumoh teujadi beuseulaweuet keupada Rasulullah. Illa rafa'allah subhanahu wa ta'ala. Kecuali Allah mak angkat. Peue tan angkat lé Allah Ta'ala? Al-qahta. Makna qahta nyan adalah keumarau. Nyoe padum uroe ka u likot ujeuen. Pakon malam nyoe hana jadi ujeuen? Karena na meuseulaweuet. Andai kata hana meuseulaweuet nyan mungkin silop-silop ka hanyut. Keumarau hana geubi ujeuen lé Allah Ta'ala. Neuteu'oh, musoh, musoh masuk lom. Bèk sampai tu jauh sebelah berarti roh kana meuseulaweuet lé takot hana ujeuen-ujeuen. Ma ujeuen geubi lé Allah Ta'ala, tapi kadar keubutuhan. Han sampai keumarau, han sampai crah tanoh-tanoh. Meunyoe hana ujeuen, kiban tanoh jak u blang, peue jeuet tapula lam tanoh crah. Keucuali na aneuk geutanyoe nyang ka ijak kuliah, sukses bidang pertanian, jeuet pula padé tanpa na ié, nyan bèrèh. Aneuk geutanyoe ka ijak kuliah misal jih keudéh u luwa nanggroe, iwoe u gampông, ipeugöt saboh program pula padé bèk na ié. Meunyoe na ié, maté padé. Pula bak puték, meunyoe muboh bak cabeueng, maté. Meunyoe muboh lam tanoh, sehat. Nyan bèrèh. Nyoe kan jak kuliah pertanian. Boh puték payah bloe bak gob. Ipula keudroe meumuboh tan. Mangkong buet meurahok saja. Ipeugah nyoe bibit unggul. Barokon geutanyoe ta pertanian, hana tabloe bibit-bibit unggul nyan. Tadè ju padé bijèh, tatagun ju, oh, taruboh ju. Artinya taindram ju, tatabu ju, le geutanyoe hasil. Nyang peureulèe taneuk peugah peue, donya nyoe seumaken uroe seumaken maju. Bèk neujak bandeng ngon masa lalu droeneuh. Li zamanihim laisa li zamanikum. Geutanyoe udép harus mengikuti zaman. Bèk neujak peurunoe lé aneuk neuh basa Aceh keu aneuk. Watèe rayeuk enteuk gob basa Indonesia ka peugah haba. Bah lah aneuk gob uroe nyoe na peugah haba basa Arab, basa Inggréh. Bèk mantong, pakon dakwah geutanyoe hana trôh ék lam sa pih. Ék geurugok ka teubiet asap dari keuneupot. Igob ka peugah haba basa Indonesia. Meuseubab lôn neujak dakwah basa Indonesia, ka kuduek mimik kutroh nyoe hana idéh. Andai kata kuteupeue lagèe nyoe jameun, hana kupiôh-piôh jameun, kumeurunoe basa Indonesia. Nyoe reuncana ineuk undang dakwah u Jakarta, bak ikheun baroe, "Teungku, nyoe na jadwal u Jakarta, basa Indonesia." Oh, ka hana sidroe. Kuyue undang teungku laén mantong. Peurunoe keu aneuk basa Indonesia. Oh, keu soal basa Aceh peurunoe idéh nyang biasa. Lôn kalon ayah tu. Contoh yue mantong, ayah gurèe lôn. Aneuk di rumoh mandum basa Indonesia peugah haba. Na aneuk neuh ayah nyang i luwa basa Arab. Ngon meulintèe neuh nyang dari Turki, basa Turki neupeugah haba ayah. Lheuh pat meunoe ayah basa Turki, wallahu a'lam. Pokok jih dan peugah haba ayah basa Turki bibir ayah khem di sinan. Nyang peureulèe taneuk peugah peue, ileumèe agama nyoe han kolot. Kiban nyang ka geuatô lam syariat meunan praktek. Aneuk peurunoe basa Indonesia, didik lagèe zameun jih. Bèk tapaksa keuheundak geutanyoe. Cita-cita aneuk geutanyoe jeuet keu dokto, tatrom jih beujeuet keu teungku, han jeuet. Peusiapkan keu dokto ju. Nyang meunan jih, cita-cita aneuk geutanyoe jih awai beujeuet keu seorang peternakan nyang sukses. Beujeuet suntik leumo, kubeue, kaméng, beuseuhat binatang nyan. Jak jok, na manfaat untuk agama. Bèk neupike lé droeneuh nyang na manfaat keu agama, beuet seumeubeuet tok. Pane nyang meunan, kok komplek, sempit that cara seumike meunan. Geutanyoe bèk paksa keuheundak geutanyoe. Hei aneuk, peue cita-cita droe keuneuk? Neupeugah ilée gambaran, meunyoe jeuet keu teungku neuk, meunoe gambaran jih. Meunoe masa depan jih. Meunyoe kajak kuliah neuk, meunoe gambaran masa depan jih. Tapi teupeulihara bak jih, ikheun lé jih, "Lôn ayah, jak u dayah." Ya, jok u dayah. Bék aneuk cita-cita bengke lah. Tajok kuliah beujeuet keu doktor. Abéh tanoh-tanoh blang teuh jih hana manfaat. Nyang meunan, peugah aneuk cita-cita bak ayah. Maka droe keuh aneuk meutuwah beujujur ngon ayah. Peugah-peugah haba ngon ayah. Maka jih geutanyoe hanjeuet ureuëng syiek kleuet aneuk miet. Geutanyoe hanjeuet ayah seseorang yang ditakuti oleh anak. Tidak boleh. Meunyoe geutanyoe ayah ditakuti oleh anak, aneuk nyoe hana pat peugah keuluh keusah jih. Gagal masa depan jih. Masa trok bak tingkat nyan payah tapeugah bak dakwah. Ureuëng droeneuh nyang meuaneuk cara-cara meunan kan pike ju keudroe. Leubeh-leubeh na tameupake keu aneuk bék sagai-sagai. Ilôn hidayah pembinaan orientasi aneuk miet, meuah cakap, kon untuk kesombongan. Rata-rata aneuk miet nyang batat hidayah bermasalah kon karena faktor ekonomi, bukan. Gara-gara hana péng aneuk miet hidayah masalah, kon. Pusi masalah, meumasalah faktor keluarga. Jih ikalon ngon ma ngon yah iseuring karu. Ma ngon yah ka pisah ranjang. Gara-gara nyan stres aneuk miet. Sikula korban, dayah korban. Maka geukheun lé gurée lôn, andai kata karu bék mupake keu aneuk. Cok péng jok jajan keu aneuk, neuk jak beulanja lé jak jajan ju. Keudroe meugui-gui teuk dua ni nyan. Bék mupake keu aneuk, leubeh-leubeh aneuk tanyoe nyang teungoh nyang dara-dara nyan, nyang ijak sikula SMP, SMA. Jih stres teuk. Nyang mita teumpat refresh bak-bak sesuatu nyang hana geuridai lé Allah Taala. Ka rhot ék Honda agam, ka rhot jak-jak ngon agam. Alah, that troe-troe teuh. Bersalawat kepada Rasulullah. Ka. Yang kedua, wal waba. Allah angkat wabah. Penyakit-penyakit, musibah-musibah Allah pinah mandum ngon beureukat salawat. Di saat sapeue kon, ngon masyarakat hana bereh, ngon peurumoh tam bereh, ngon aneuk tam pat, ekonomi hana bereh, sallu ala Nabi. Bersalawat kepada Rasulullah. Nyan magnet, peunarik rezeki. Wal harka wal gharka. Allah peujiôh karam, Allah peujiôh putra na nih, tutong, kebakaran. Wal hasad, Allah peujiôh keudengkian. Karena dengki nyoe adalah amradil azimah. Penyakit yang paling kronis dengki. Dugoe taibadat uroe malam, tajak beuet, taseumbahyang, tabeuzikir kepada Allah, até brok keu gob. Amalan ibadah raddun ditolakkan, la thawaba fiha. Hana geubi pahala inan. Mubacut tan. Uroe akhirat tacok amal kebaikan bak Allah. Ya Allah, pat amal ibadah lôn? Peue neuseuôt lé malaikat, pat amal ibadah? Lheueh ka ibadah gadoh dengki keu gob, gadoh ka upat gob. Jangankan ibadah nyang tapeubuet nyan, ata-ata nyang ka lheueh tapeubuet hana lé. Jaga até beugöt. Beuh? Jaga até beugöt, beuh? Bék dengki keu gob, mak. Bék dengki keu gob. Até nyoe suci that, bék tasimpan keudengkian keu gob. Hana faedah. Hana manfaat. Mubacut tan nilai ibadah inan, malah jeuet keu malapetaka. Toh malapetaka. Pendengki itu tak pernah bahagia. Karena jih sibuk ipike nikmat gob kiban cara beureuleuk. Hana pernah bahagia pendengki nyoe. Payah iduek teutahu-tahu. Asai ka ieu gob seunang ka susah hai. Asai ieu gob teukeng-keng ka payah iklik jih. Mak, na hék taibadah keu Allah, mak? Hana. Hanjeuet hana, teutap hék. Seumbahyang tahajud na hék? Hék. Seumbahyang duha na hék? Hék. Ubena amal keubaikan nyan teutap hék. Pakon hék? Karena nilai ibadah jih rayeuk. Maka jih hék watée taibadat. Sabab pahala jih rayeuk that. Mak, bék sampai hék tapeubuet ibadah, tajak reuloh ngon dengki beuh. Amal keubaikan nyan tapeuduek keu gob. Oh, teungku han ék kuteun, adak han ék teun pih payah teun. Hana mangat teungku meunyoe hana kuupat jih keuh. Teun, kab mata, pet mata kab igoe, bék roh upat gob. Jikapun ka teulanjur upat, lakée meuáh, karena nyan dosa nyang berkaitan ngon aneuk Adam. Andai kata meunyoe taneuk peugah lom, jeuet tasyareh meunoe, dosa ngon Allah melakukan larangan, meninggalkan kewajiban. Dosa ngon aneuëk Adam. Dosa aneuëk Adam adakala harta, wibawa, marwah, melakukan nyang hareuem bak surah sidroe ureuëng inong lakoe gob, melakukan ngon nyang hareuem bak surah lakoe ngon peurumoh gob. Nyan habéh. Habéh tapeuleuh inoe. Taikot majlis taklim nyoe peununjang nyoe. Meunyoe neujak beuet bupul inoe bak dakwah nyoe deungon durasi 2 jeuem dan lôn meuseu hana kupiôh meunyoe hana kuwoe ureuëng, ha mungken. Nyoe peununjang sebagai alarm untuk menghantarkan geutanyoe ke majlis taklim. Nyan harapan jih. Muphom kira-kira? Hah? Hah? Lam phom? Ka. Wal lusus, dan harta geutanyoe akan geujaga lé Allah Taala. Harta teuh geujaga dari pencuri. Bak surah peurumoh hai cu harta lakoe meunyoe teuga meuseuleuweut deungon lakoe. Na cok-cok harta lakoe mak. Kiban han kucok teungku meugeujok tan meunyoe lôn lakée sabe geupeugah hana kucok ju. Oh jeuet cok hak droeneuh cok bék leubeh. Meuseu kadar-kadar kira-kira kadar keubutuhan droeneuh dalam siuroe simalam 50 ribée, 50 ribée cok. Ladôm lakoe kon péng geujok, geubloe breueh, geubloe eungkôt, alian geubloe lauk pauk, angkeu nyan mak keubutuhan. Bék lôn neucok nyan neucok péng lom ka maté watée lakoe. Bék ni apa sama contoh ideh. Alah, péng suami milik istri, péng istri milik istri. Pane na meunan? Makna péng inan keubutuhan. Geutanyoe wajéb tabi keubutuhan, hana wajéb bi keuinginan. Meunyoe keuinginan hana habéh-habéh. Hana putéh adoe wan laôt meunan wahran. Habéh jih. Kemudian, fa idza mata. Hawwana, apabila geutanyoe maté mak, hawwanal malaikah. Geupeumudah lé malaikat Mungkar dan Nakir untuk jaweueb peusoalan lam uruek. Ma rabbuka, mudah dan gampang that ngon seulaweuet. Langsong mudah tayue, ma rabbuka, Allah Tuhan lôn, Rabbi Tuhan lôn. Tapi konsep jih watée lam donya beutaturi Allah Taala. Bék watée lam donya hana taturi Allah Taala. Nyang kiban taneuk jaweueb. Ma kiblatuka, ma ikhwanuka, ma imamuka. Nyan insya Allah ngon seulaweuet mudah tajaweueb. Muphom? Hah? Hana muphom? Ka. Toh teuma golongan nyang keudua. Nyan baru dua boh. Kemudian, nanti bék sampai tabaca doa lam dakwah sabab ureuëng pih hana geuwoe nyoe. Yang saya muliakan kepada Imum Syik, kepada Teungku Imum yang saya hormati, Abang Da, Teungku Keuchik, sehat selalu, tetap semangat. Nyoe kalon masyarakat droe nyoe keu ureuëng timang mandum. Peuleureun that. Kemudian kepada tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha adat, tuha lapan, tuha pakat, dan seluruh perangkat-perangkat kaur agama yang saya muliakan. Yang saya hormati Bapak Camat, Sekcam, dan seluruh jajarannya. Yang saya banggakan kepada ketua pemuda, hebat that droe. Soe ketua pemuda ini, Pak? Keunoe lé. Keunoe, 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 keunoe. Nyang dah ketua pemuda. Pat ketua pemuda Teungku Keuchik. Pat ketua pemuda ci jak keunoe that. Ku nak jok péng 200 ribée keu sangari. Pat, pat, pat. Jak, jak, jak keunoe, jak keunoe. Pat ketua pemuda nyoe. Ha, hai, 200 ha. Meunyoe hana keuneuk jok keu janda tari nyoe. Pat ketua pemuda hôi. Pat ketua pemuda. Masa ureuëng droe hana turi ketua pemuda ka hawa keutaloe sang. Pat. Hana. Wakil. Pat. Hai lôn hana tapuna ketua pemuda, cuma respect sagai keu awak droeneuh pat na péng 200 ribée enteuk sira neuploh-ploh nyoe neubloe sangon-sangon 20 boh. Nyoe kon péng chip haleue. Hôi kah, bocor siat, hôi nyang sôk bajée paték nyan. Jak keunoe siat sidroe. Ah, jak siat. Nyoe ketua pemuda, ah. Oh, hai. Nyang pat, hana peue bék na keunoe deh. Gét, mangat gét. Hana peue. Nyan kalon. Nyan neubloe sangon teuk beuh. Kuak nyoe. Neusetel nyan. Nyan panitia bèk tuwoe ka tamah deungon. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Yang kedua yang meureumpok naungan uroe hari uroe kiamat, wa syabba nasya'a fi ibadatillah. Sidroe aneuk muda yang seumangat spirit beribadah keu Allah. Nyan masjid aneuk muda meutuwah, teumpat ka duek ka iktikaf ka baca Al-Quran. Bèk lé udép lagèe gaya jameun. Meunyoe beurokon sigohlom dakwah hana seumbahyang ka jeuet robah pola udép nyan. Yuk sama-sama kita berhijrah. Dari beurokon hana jak beuet uroe nyoe jak beuet. Dari beurokon berbuat baik uroe nyoe harus lakukan yang lebih baik. Meunyoe beurokon hana bèrèh uroe nyoe harus peubèrèh. Nyan baru wa syabba nasya'a fi ibadatillah. Nyan aneuk muda yang dirindukan oleh Rasulullah. Karena neupeugah, "Ad-dinu biyadil fata." Agama nyoe bak aneuk muda. Pakon sukses dakwah gampông nyoe? Karena aneuk muda bèrèh. Karena aneuk muda sukses. Karena aneuk muda agama nyoe bak aneuk muda. Kamoe nyang tuha-tuha pane lom, sipreh woe bak Allah Taala treuk. Cuman ide sagai bak kamoe ka lakèe. Meunyoe meunoe kiban, meunyoe meunoe kiban, karena teutap peutuwah udép bak ureueng tuha. Karena ureueng nyan nyang leubeh tuha akhlak. Bak gobnyan tacok peutuwah udép, tamusyawarah. Nyoe lagèe nyoe kiban lagak. Nyoe tasewa. Adan peugöt. Oh, tabloe. Oh, tapeugöt. Bèrèh that goe. Nyoe ka jeuet keu aset lom. Nyoe ka jeuet keu aset gampông ah. Ka jeuet peusewa-peusewa. Nyang beureutoh awak peusewa nyan. Nyan video sigoe watèe. Video sigoe. Soe nyang sewa-sewa eunteuk neujak gampông nyoe. Aset ah. Aset. Kenapa? Nyang meunan tanyoe beugigeh bak ekonomi nyan. Bèk gadoh preh boh seudeukah tapi. Nah, program ju peue nyang jeuet yang membuat aneuk muda nyang bangkit seumangat, na péng. Hai meusti ijak u rantau kadang hai, ijak u Malaya idrop lé teuben, ijak u Jakarta hana buet, ijak u Medan ipoh lé Bangla. Tinggai inoe gampông, tapike program bisnis-bisnis keu aneuk muda nyoe. Tinggai tapeugah, seumbahyang bèk tinggai beuet ka udép, nyoe pat péng. Ka pike saboh program ya udép. Nyoe nyang leubeh parah aneuk muda lawét nyoe. Na péng han udép, nyoe hana péng teumaté keudroe. Nyoe inoe pi jrat. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu lhèe, nyoe ka kupeucepat. Hai lé, ka deuk aku. Ah? Peue bah? Oh, somai. Oh, hai tadho nyang bang. Nyang keu lhèe, warajulani tahabban ilallah. Dua droe ureueng agam yang saling cinta mencintai, bak surah lakoe sayang keu peurumoh, bak sayang peurumoh sayang keu lakoe, sama-sama sayang. Sayang karena Allah, benci pun karena Allah. Nyan dua boh ureueng nyan, uroe akhirat bak uroe kiamat akan geubri naungan lé Allah Taala. Makna naungan nyan lebar. Makna naungan nyan jeulaih that jih geupeugah lam kitab. Leubeh-leubeh lam kitab Nasaihul Ibad. Meunyoe taneuk peugah nyan lom teuh kai geusé bah ngon laén. Habéh. Ka that jai. Kiban ku geusyik nyoe. Ha, jeuet ka poh 12 nyoe. Nyoe thon pi bèrèh nyoe, pane thon nyoe. Thon mangat tapeugah haba, nyoe lagèe nyoe thon bak dakwah. Geutanyoe hana hék tapeugah haba. Nyoe bèk thon, lheueh tapeugah haba, uet taju su-su batok-batok payah tatrôn u yup. Ka neupoh ju beumaté keupeue neujok thon reuleuh. That paih-paih panitia. Alah pike kupeugah cit. Kupeugah cit haba walaupun droe ku habéh thu. Nyoe lagèe nyoe ka lagak thon phui tapeugah haba mangat. Geutanyoe hana jra teuh. Adat tajok péng-péng leubeh keu awak sewa thon hana peungaroh hai geusé sahoe keu droe teuh mantong. Nyang meunan jih, nyang bèk tuwoe kajok leubeh sit keu lôn teuh. Hana hai, nyan teuk geukheun nyan. Nyan na teungku nyan, nyan kai-kai duek. Hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Taala. Maka hai ayah meutuwah, cinta keu peurumoh, beucinta karena Allah, neukalon kasih sayang Allah Taala keu droeneuh. Dimna ureueng inong lam donya nyoe, tok nyan geupiléh jeuet keu peurumoh droeneuh kan? Peudai ureueng inong keu cukôp jai bèk jiôh tapeugah. Dalam gampông Meudu nyoe mantong dimna ureueng inong. Tapi gobnyan nyang geupiléh lé Allah geujok peudampéng udép droeneuh. Pulang, nikmat mana lagi yang kamu dustakan, bang? Geutanyoe peurumoh meunan cit, ureueng agam nyan nyang geujok. Itulah nikmat Allah Taala keu geutanyoe. Hebat that nyan. Saling-saling. Tak uem barô neuwoe bang. Tak uem geukheun lé lakoe bèk ka uem. Lôn bajèe meuruôh geukheun. Bèk ka uem, bèk khép. Ilôn ada bèk khép, lôn teutap lakoe lôn seunang até ngon droe. Kok bèrèh udép teuh. Udép teuntram, aneuk miet na juju. Man na cit nyang karu-karu cit aneuk meutamah juju, na cit. Nyan cit ka aturan droe teuh lam rumoh tangga. Ang-ing cit aneuk. Ah, lé kli. Dah cit ka meunan jih. Tanyoe adak karu-karu beudé, aneuk meutamah juju kan. Han, ka. Nyang keulhèe mak. Padum boh kah? Lhèe, nyang keupeuet. Nyang keupeuet mak, keusimpulan hana lé, jaroe beuet tameudoa. Hana neuwoe tan neuh. Beuet, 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 kaseb, hai lé. Beuet, beuet, beuet. Masa neujak bak dakwah hana neuwoe-woe. Beuet jaroe. Salam penghormatan, kadang lôn lakèe meu'ah, kadang teungku-teungku sekalian, kadang jih hana nyang ka lheueh sebutkan bunoe. Beuet jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Beuet baju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna minat tawwabin, wa ja'alna minal mutatahhirin, wa ja'alna min ibadikas salihin. Allahumma ja'al akhira kalamina wa liwalidina wa li ustadina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika, wa bi ta'atika an ma'siyatika, wa bi fadlika amman siwak. Allahumma ja'alna minal iman. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Allahumma rzuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuna ila hubbika. Allahumma ma razaqtana mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fima tuhibbu. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Mungkin na tutur kata yang tidak beradab, tidak berakhlak, mohon diperbanyak maaf. Akhirul kalam, as'adakumullah fid dunya wal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.